Musica Beh ragazzi non so come iniziare questo video ma io sono Spaccadasio e bentornati in mio nuovissimo video Oggi siamo qua su God Simulator Un gioco del Playstation Plus della nostra serie di gennaio 2020 Quindi iniziamo subito Insomma giocato Che cazzo devo fare Salta, muoviti, tena la testata, R2 L2 è complicato, già è complicato questo gioco Pensavo una minchiata invece c'è un botto di tasti pure Speriamo, allora Mi c'è una tanta capra Allora Che minchi è sto posto Muoversi è complicato Quanto è strabo questa roba Ok Una capra lì nascosta C'è una roba gialla Che minchia roba E poi qua dentro Amador Castello capra Che c'è il castello capra C'è della carne Mi che c'è C'è una testata Che ha fatto due gialli Ma Qua posso fare tipo Uccidere tutte le sacpe ignoranti Che mi fanno schifo Ma sì Ma va Qua ancora morita tutte Guarda Ammarsciamo tutte E ma questo è riducito C'è riducito Questo tipo Qui non muoiono proprio Muori E come mica c'è E come c'è Che c'è Ammichia muoio Oh vai Una bella capretta Una capra al forno Wow Cape per intorno al caprino Il bloccato Il bloccato al legino Delle capre Ah madonna Ma queste Di suoi rimuoiono Allora Poi c'erano C'erano altri tasti Tipo Che c'è Vai E minchia No perché Ah questo tipo Fa la media capriola E minchia Questa si uscide Andiamo a me In questo tiscio Minchia Abbiamo mancato Malissimo Oh E muori Minchia Ma più che una capra C'è molto Sto roba Ah io voglio Far fuori Sto tiscio Un ricappato Ciao Africa Allora Comunque Su questo video E sceleremo Di taglio Farò Porterò Tipo Tre video Su Go To Simulator E Ma guarda Sto fagiolo Oh no Oh Qua cosa abbiamo Un pallone da basket Interessante Minchia Qua gli studiamo Metà calda Fatta E alla fine C'è Oh E algeti Oh Che cazzo è Sto giuditec Minchia Ah bene Sgavuccino Stoiamo Questa scale Questo cazzo fa Ci gratta il culo Stai grattando il culo Muori Africano E Muori Buongiorno Buttalo giù Nella finestra Mi sei C'è Piccato Malissimo Una scale Game Da 200 euro Rotta Buono Cosa c'è 2 su 30 Ah Tipo Delle robe Ma lo sapete Che forse Ce n'era pure Una All'inizio All'inizio Torniamo lì Allora c'è un'altra capra Che posso Consigliar Malissimo Ah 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 Ecco Guarda 3 su 30 Sta capra C'è tutta Baggata Qua c'è tipo Un trampolino Ah Madò Che roba Complicata Starsi sopra Boom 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 Che figata Eh no C'è anche l'altro Su blu Oh my god Ehi Minchia I fagioni In confronto Sono Una minchiata Ok Vabbè Basta Ok Ok Figo Gioco Bello Dura poco Schiantiamoci Minchia Per poco Si Oh Se c'è un altro giorno Vediamo un altro video Non lo so Se c'è un altro giorno Poi la protesta Morite tutti La protesta Non ci fanno Contro le capre Ignoranti Le protesta Contro le capre Non le voglio Oh Qua che minchia c'è Sono caduto In un buco Le scale Oh Ok Siamo usciti Allora Andiamo qua sopra E facciamo Un bel Tuffo Allora Da qua Sono saliti Quindi io scenderei da qua E minchia Questa è morta Un baton Boom Schiantata È morta Dentro il muro Vai vai Bello Vai vai La testa corrotta La boom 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 Bono Qua come si sa Allora Bello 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 La testa di capra Ah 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 Allora Eh No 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 Qua raga Raga complica Eh minchia Non ci attacca Con sta lingua Qua cosa c'è Un trampolino Ok Figata Immaggiamo un po' E poi Usciamo Boom Bro E' una bicicletta Figata Amado Eh sì Minchia Sono già schiantato Mi sono rotto Un ginocchio Alzati Vai L'abbiamo portata via Eh minchia Questa sale cade Eh Non lo so Un alieno La sa usare meglio Oh Eh sì Ciao Sta bicicletta Fa cagare Il cazzo Complata da l'Ikea 5 euro Minchia Il cazzo Ho fatto esplodere Una bomba Oh Terroristi Ci sono gioco Ci hanno fatto un attentato Ma lo sapevano che cosa c'è Gesù Cristo Non lo sapevano Puoi fare gol? Con una palla da basket Naturalmente Vai Mi chiamo A ca A ba Ah un Che cazzo Ne so Cosa stiamo giocando Che roba Che cross Oh Dove è finita la palla Ah in red Gol bro Mi ha fatto un basso scalcio Un basso scalcio Poi Allora Ho un altro camion Questo lo prendiamo Oh madonna Eh no La macchina è infame La macchina è infame Non c'è Non c'è credo Ma guarda sto grandissimo Testa di cazzo Che è passato così Allora Ah Questa è una tappa Ah perché vedi Un link Oh Stiamo scherzando No adesso non voglio salire Però Voglio Aspetta che abbiamo raggiunto Siamo saliti sopra Se c'è a volerlo E poi E cade E niente E' il 23 km Ma se ci può andare In queste altre zone Io lo vedrei In un prossimo Video Che non c'è mai Dice Se no Poi anche Una catapra Anche perché Puoi passare tutto il tempo Nel stesso Città è brutto Che cazzo si fa qua Come si sale là sopra Non vedo un cazzo Che lag Ma laga tutto qua Ma guarda che lag Ma non lo so Sembra di stare nella collezione Degli africani Qua abbiamo spaccato un muro Ma si dai Che cazzo se ne fotte Muori Allora Infame Qua si può fare esplodere qualcosa No Esplodo io Muoio Ah vado Ho appena sfiorato L'ho appena sfiorato Signor Signore E minchia Ho buttato giù Mezzo al mondo Entriamo qua Scusate Voglio un pacchetto di patatine E qualche cazzo hanno Ucchia Ucchia Bug Vai vai Ti spacco il negozio Ho le patatine Prendi una patatina Come posso pigliare Mangia Bravo Bravo Mi spiace Buon signore Però Fra Ho un patatino Buon giù Ah Barriera Reggi entrata Io ci voglio entrare Oh Infrazione Illusione Ma certo Noi facciamo Quello del cazzo Vediamo Neal che se Si fa una sera Da qua che poi Sono I cammini Infami Da qua che partono Non c'è un cazzo Però Non posso entrare Ah no Vedi C'è qualcosa Da sotto Si bagga sempre E adesso Come mica Si esce Ah ma c'è un buco Seriamente Voilà Poi Vediamo Un po' Un pezzo Di città Signori Ma forse A fine Non mi vediamo Anche Un prossimo Episodio Qua c'è Tanta bicicletta Infame Qua c'è Un venditore Di africani Uhu Ci può Andare Tipo In mezzo I boschi C'è qualcosa Qua In mezzo I boschi Figate C'è In mezzo I boschi Quelli Sì Che Vole La capra Però Qua Non vedo Un cazzo Vado Vai Ma che mi Dove Minchia Sono finito Sai che cosa fare No In realtà No Non lo so Mi devo uccidere Vai Mori Mori Come si moriva Ah Oh madro Te le capre Oh buon signor Ah no Ma perché Secondo me Abbiamo sbloccato Quello che Potevamo Mettere Le capre Prima Che Che Stacaggio Oh Minchia Con la lingua Vai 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 Lecchiamo Tutte Le capre Bro Bro Oh madro Sangue Per la Capra Ispiratoria Minchia Che Cazzo Si è Dimentato Una Riete Un chiamato Che capra Questo è diventato Una riete A battaglia Ciao bro Imbuccata E certo Che facciamo Un'imbuccata F behind Open up Apri E non si può fare F behind Open up Non ci credo E no E no Siamo diventati Un ariete Voglio fare F behind Open up Che cazzo C'è qua Quindi c'è Una prova A tempo Fai quanti più punti Possibili In 6 secondi Eh E dammo Allora Road Goal Ro Lecca Quadrato Salto Vabbè I 6 Solti No Ah Per leccare Quadrato Ah Forse per saltare Bisogna fare Così Leccare Quadrato Segui Così E Segui Così E Come Minchia Si Fa E Che Minchia Ne so Come Si Fa Mi butto Mi butto giù Ma che ne so come si fanno all'indietro l'ho fatto lanciata l'indietro salta l'indietro ma vaffanconci capisce una merda chiudi ma continuiamo il nostro viaggio da ariete comunque comunque signori adesso oltre sti bug enormi voglio vedere se lo c'è di lasciare un'altra città per vedere se nel prossimo video ci possiamo andare spostati e mi sa proprio di sì invece mi sa proprio che ci possiamo andare che sta caricando vediamo se è diverso veramente non ci credo pensavo che era una mappa ho visto qualcosa che fa invece si è un'altra mappa quindi da spaccadaggio e tutto ciao ne